أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين. اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون. فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين. فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين. فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين. والوزن يومئذ الحق، فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون. Bon, sa se Soura Araf, Soura 7, verse 1 a verse 9. Inshallah, zot fer enn zefor, get so tradiksion, li inportan. Ena boukou, koumans par deziem ayat mem. Ena boukou explikasion inportan pou zot, me sa, mo pa pou rant dan so explikasion aster la. Sa premie zafer, sa bann ayat Koran la, zot lir li ek lakaz, sirtou an fami, gagn labitid lir Koran avek so tradiksion dan enn serk familial, li pou fer boukou dibien dan zot lakaz. Deziem pwin ki mo ti dir zot, mo pou, normalman, zordi, nou ti bizin fer tes, me vreman, li pa'nn fasil pou mo fini prepar kestion. Alor, inshallah, nou pe koumans nou deziem package de sa kour ki mo finn apel li Parkour Insan lor later. Parkour Insan lor later, pran pwin nimero 1 ziska pwin nimero 8, se enn package. Enn package, mo'nn fini termine avek sa package la. Mo pou rant dan package nimero 2, kot la, nou pou explik pwin nimero 9, se listwar Adam alayhis salam. Normalman, deza, nou'nn fini pas lor ayat Koran kot Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu, kan li finn kre Adam alayhis salam, li finn kre Adam alayhis salam, li finn kre Hawa, se so madam. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn kre tou bann lezot rouh ki pou existe pran depi Adam alayhis salam ziska zour Qiyama. E nou finn fer le kontra avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki apel sa verse du covenant, covenant verse. Kot nou fini explike lor la, وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى شهدنا. Sa ayat Koran la, se enn ayat Koran ki tre, tre, tre inportan. Mo pe res ebete, mo ti dir zot enn zafer, mo ti anvi ki zot not sa. Partou kot mo dir not, savedir zot take care about sa bann notes la, parski dan lexame osi, dan tes osi, mo pou donn zot sa. Ki not, ki nou remarke ki bien souvan, ki oummat, li pe divize, oummat pe divize an diferan sekt, an diferan group, enn sekt pe diferan ar group, enn group pe divize an plizier group, baze lor bann masala ki pa bann masala usul, bann masala ki mem nou tou dakor ki sa masala la, be pena dan Koran ek dan Sunna. Si bann frer ek bann ser pe swiv, ena enn bann zelev de konesans ki mo trouv zot pe dir ki zot pe poz kestion, eski Allah ena ledwa, Allah pena ledwa? Alor, si to dir Allah ena ledwa, li pe dir, savedir to enn kafir, to bizin redir to kalima. Si to pe dir Allah lor so arsh, savedir to met Allah plas, savedir to pe rod dir ki Allah kan li lor so arsh, savedir atansion li kapav tonbe, savedir kan li lor so arsh, savedir li pe bizin sa arsh la, san sa arsh la, pa pou ena Allah. Savedir zot pe rant dan boukou bann detay ki zame dan Koran, dan Sunna pa'nn dir sa. Aster akoz sa, li pe dir ou koumsa, ou bizin relir kalima. Mwa, mo pa anvi rant dan masala asma sifat aster la. Mwa, se bann ki swiv mwa lor paz Facebook, kan mo ekrir mo bann notes, kan mo met bann pwin, mo kontan fer dimoun reflesi. Enn dimoun, li pe lage, li pe dir, eski to dir Allah ena ledwa, pena ledwa? Mo dir li koumsa, mwa, mo dir seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir. Li bon, li pa bon, sa repons la? Ki to dir twa? Si to dir ena ledwa, savedir to mujassima, to pe donn Allah lekor. E si to donn Allah lekor, to kalima inn kase, to vinn kafir, to nepli mousalman. Mo dir li koumsa, mo poz twa enn sel kestion. Kisannla ki'nn inform nou ki tou bann leker de zanfan Adam alayhi salam, li lor de ledwa parmi bann ledwa Allah subhanahu wa ta'ala? Kisannla ki'nn dir sa? Inna quluba bani Adama bayna isba'ayni min asabi'ir Rahman. Ar-Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir ki Allah subhanahu, tou bann leker de zanfan Adam alayhi salam, li ant de ledwa de Allah subhanahu wa ta'ala. Aster, si pa sa ledwa la, bizin ena lame, si pa sa ledwa la, nou ledwa, sa mwa, mo pa pe dir mwa, mo pa konn sa mwa, mo pa konn sa, hadith la pa'nn dir sa. Seki hadith la pe dir, ki tou bann leker de bann Bani Adam, zanfan Adam, li ant de ledwa, de bann ledwa de Allah subhanahu wa ta'ala. Mo pe dir ki nou, Allah subhanahu wa ta'ala, nou leker ant de ledwa Allah subhanahu wa ta'ala. Eski ena ki problem? Mo pa pe gagn konpran. Eski ena ki problem? Aster li pa, mo dir li koumsa, be savedir to pa pe dakor ek parol Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Set plas dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Thumma stawa ala al-arsh." Allah, li finn istiwa ala al-arsh. Aster, eski Allah, li pe bizin arsh? Eski Allah, si pena arsh, li pou tonbe? Eski, tousala, mo pa kone, mo pa konn sa repons la. Mo napa konn sa, mo konn zis seki Koran avek Sunna pe dir lor Allah subhanahu wa ta'ala, seki Rasoul sallam pe dir lor Allah subhanahu wa ta'ala, si Allah subhanahu wa ta'ala pe aprouve lor limem, limem li pe dir sa konsernan li, oubien Rasoul sallam pe dir sa konsernan li, oubien Allah li pe denie sa konsernan li. Inna Allaha la yazlim. Allah pa fer zulum. Allah pe dir li pa fer zulum. Savedir Allah pa fer zulum. Tou seki Allah aprouve lor limem, oubien li denie pou limem, oubien Rasoul sallam aprouve lor Allah subhanahu wa ta'ala, oubien Rasoul sallam li denie, nou aprouve, nou denie. Aster bann explikasion, si pa Sheikh Uthaymin inn dir, be kapav, be mwa, mo pa konn Sheikh Uthaymin ki dir, mwa, mo pe dir seki Rasoul sallam inn dir. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, "Yanzilu Rabbuna tabaraka wa ta'ala fi thuluthil layli min al-akhir." Aw kama qala Nabi sallallahu alayhi wa sallam, ila samai dunya. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir ki nou Rab, hadis dan Sahih Muslim ouswa dan Bukhari, li pe dir ki li desann lor premie lesiel, lor lesiel di dunya, de later, premie lesiel pou nou, depi kot nou li premie lesiel, dan trwaziem tier lanwit. Aster, to pe dir mwa, mo sape ki kan li desann, eski li pa lor so arsh, me dan Lamerik lazourne, tousala, mo pa pena repons. Pa mwa ki pou reponn sa. Zour Qiyama, ou poz sa kestion la Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Aster, akoz sa masala la, nou pe dir seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, pourtan, dimoun la, li pe dir, ou sorti andeor Lislam. Aster, zot fer enn klip, lor klip la pe dir, sa bann la pe dir, Allah ena lame, Allah ena lizie, Allah ena zorey, Allah ena sa, ena sa. Non, pa nou ki pe dir sa. Non, nou pa pe dir nou. Nanye nou pa pe dir, nou pa gagn drwa dir lor Allah subhanahu wa ta'ala. Nanye nou pa pe dir, e nou pa gagn drwa dir lor Allah subhanahu wa ta'ala, exsepte seki Allah inn dir lor limem, oubien Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir lor Allah subhanahu wa ta'ala. Exsepte seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn denie konsernan Rabbul Alamin, oubien Rabbul Alamin inn denie pou limem sertenn aksion ou sertenn kiksoz, sa sertenn sifat. Alor, enn problem. Dan listwar Adam alayhi salam, kan Allah subhanahu wa ta'ala finn fini kre Adam alayhi salam, se pou sa ki mo lir Soura A'raf, alor zot kapav ena inpe detay lor listwar de Adam alayhi salam dan Soura A'raf. Ena li plizier plas dan Koran, me dan soura Araf, li enn tipe pli detaye, ek dan soura Taha, li osi enn tipe detaye, de trwa plas, li bien detaye listwar de Adam alayhis salam avek Shaytan. Sa, inn deza fer sa bann leson la an detay, me la pa so ler la. La, so ler, seki nou explike ki Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu, li fini kre Adam alayhis salam, depi Adam alayhis salam, li fini kre Hawa, depi Adam alayhis salam, inn kre desandans konplet. Adam alayhis salam ziska zour Qiyama. Kan li fini kre tou sa rouh la, inn fer zot sign enn kontra ki, "Alastu bi rabbikum?" Eski mo pa zot Rab? Allah inn poz zot kestion. "Qalu bala shahidna," definitivman, to nou Rab, e nou temwagne ki to nou Rab. E nou temwagne sa kiksoz. Allah inn fer nou fer sa kan nou ti ankor dan leta de soul, de rouh. Inn inform nou ki nou fer sa kontra la dan Koran, kan nou pou lir Koran. E anplis, kan nou ne, nou ne avek sa acknowledgement la alinteryer noumem. "An taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin." Alor, atansion ki to dir zour Qiyama to pa ti kone. Savedir si bann mousalman ki zot alim pe anpes zot lir Koran, e anplis alim la osi, li pa finn inform zot ki ena dan Koran konsernan sa kontra, sa covenant ki nou finn fer avek Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu, kot nou rekonet Allah kom nou Rab. Me Allah pe dir dan Koran, atansion to dir zour Qiyama to pa ti konn sa. Aw taqulu, oubien to dir, innama ashraka abauna, nou papa ti fer shirk, e nou, nou ti bann desandans ki vinn apre zot, me nou nek inn kontign parey. Wa idha qila lahum ittabi'u, Soura Baqara, wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allahu qalu bal nattabi'u ma alfayna alayhi aba'ana awalaw kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun. Allah pe dir, wa idha qila lahum, kan dir zot, ittabi'u, swiv, ma anzala, wa idha qila lahum ma anzala Allah, qalu, kan dir zot swiv seki Allah finn fer desann, savedir Al-Quran, As-Sunnah, zot dir, non, nou, seki nou trouv nou papa, nou dada fer, nou pou fer sa mem. Me si papa dada la lor Kitab wa Sunnah, ok. Me si papa dada la pa lor Kitab wa Sunnah. Mwa, Ashraf Janoo, mo dada, dan kabristan Plaine des Papayes, dimoun vinn fer, pe dimann li dwa, pe sers led avek li, mo pe dibout, mo pe fer dwa pou li, pou Allah epargn li de azab kabar, pou Allah pardonn li pou so bann kiksoz ki li pa ti kone, si zot inn fer bann erer. Enn dimoun divan mwa, mo pe diboute, li vini, li pe dimann dwa avek mo dada, mo dada divan mwa la. E de dada, dada, dada so papa, bolom Hamza avek bolom Nour. Toulede dan kabristan Plaine des Papayes. Pa kot darga ete komansman, non, alinteryer. E nou ti bizin kontign parey. E sa zafer, nou pou fer parey kouma nou papa ek nou dada la, se enn kiksoz ki pa fasil pou enn insan li sanze. Li napa fasil. Se sa mem repons ki Abu Talib, kan li pe mor, kan Rasoul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam pe dir li, dir la ilaha illallah tuflihu, li dir, non, mo pa pou kapav kit din mo ansegn. Samem ki inn anpes li aksepte al-Islam. Pourtan, tchatcha la, Abu Talib, li finn dibout pou li siport Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kan li pe fer dawa. Pa siport, pa siport, me at least li finn protez li kont ditor de Quraysh. Me selman li pa finn amenn iman. Li pa finn amenn iman. Dan ummat, inn gagn enn group telman li kontan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa dakor pou lir Tabbat yada Abi Lahabin wa tab. Parski pe koz fami Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, tchatcha Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Li trouv sa, koumadir, li pe trouv bann ki pe lir sa, koumadir, zot pe fer ditor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Sa kantite li kontan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Subhanallah Khaliq. Li kontan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam plis ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou e so bann sahaba tou. Sa enn kou la, li trouv bizin pa lir Tabbat yada tou. Li pe trouv bizin pa lir Abasa wa tawalla, parski Allah inn reprimann Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Imamul Muttaqin, Sayyidul Mursalin, Sahibu Shafa'a al-Uzma, Ar-Rasul sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Alor, akoz Allah subhanahu wa ta'ala dir Abasa wa tawalla, letan sa ayat desann, bizin pa lir sa bann ayat Koran. Sa kantite li kont Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E pou li met ou dan jahannam, nek li dir ou pa kontan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Fasil. Mo pe ekout Pir Saqib, Pir Saqib pe dir ki, pe ekout li, li pe explik ilm ghaib. Alor, li pe prouve ki Rasoul sallam konn ilm ghaib. Mo pe reflesi kot sa ummat la pe ale. Mo pe reflesi, eski vreman se bann diverzans baze lor konesans, ou sa se nafs ek hawa ki pe koze? Mo pe poz mwa mem sa kestion la. Alor, bon, kan ariv seli, inshallah, Allah donn nou lokazion enn zour asize pou reponn tou sa bann kiksoz la. Enn lager pe deroule ant mousalman ek mousalman, kot sertin parti dan sa ummat la, li'nn pran propriete, li propriyeter lamour Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Kler sa bout la, sa fraz la, li vinn propriyeter. Savedir li, li kontan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, li deside kisannla vinn dan sa group ki kontan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e li, li deside pou tir bann dimoun, pou dir zot pa kontan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, li desid sa, li. La, li pran sa estamp la avek li. Aster kan ou lager ar li, savedir ou pe lager avek Ashik Rasoul. Savedir ou vinn Quraysh la. Tousala, subhanallah, ene pou nou pa perdi letan, kan ariv seli nou pou okip sa. Adam alayhi salam, Allah subhanahu wa ta'ala finn fini kre li, inn kre so desandans, inn fer zot pran covenant, zot fer le kontra ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer nou kone dan Surah A'raf, dan Surah 7, verse 172, 173, 174. Alor, ki ena dan sa ayat Koran la? Dan sa ayat Koran la, Allah subhanahu wa ta'ala, inn fini kre Adam alayhi salam. Kan inn fini kre Adam alayhi salam, li finn anvway Adam alayhi salam ek Hawa dan Jannah. Dakor? Answit, ki li'nn dir zot? Non, avan li anvway zot dan, wi, li met zot dan Jannah. Wa alaykoum salam. Wi, Nasir. Kan li fini met zot dan Jannah, finn ena, avan li met zot dan Jannah, finn ena levennman de sijda, sijda de respe ki Allah finn donn lord bann malaika pou fer sijda pou Adam alayhi salam. Kan li finn donn lord pou fer sijda pou Adam alayhi salam, li donn lord pou bann insan e pou bann malaika e Iblis, Iblis, se enn djinn, se papa djinn, se premie kreasion djinn. Parey kouma premie kreasion insan, se Adam alayhi salam, premie kreasion djinn, se Iblis. Kana minal jinni fafasaqa an amri rabbi. Se enn prev dan Koran, dan Surah Al-Kahf. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn donn lord malaika, e dan sa lord ki li donn malaika la, Iblis ki ti enn djinn, li parmi bann malaika, li'nn gagn lord, li osi pou fer sijda. Pourtan li pa malaika. Se pa neseser ki kan li avek bann malaika, li bizin enn malaika. Li kapav enn djinn. La enn lot masla ankor, eski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li insan oubien li nour, oubien li nour, li insan, kan li lor later li insan, kan li mont lor lesiel li nour, kan li depas lesiel, li al kot Allah subhanahu wa ta'ala, li vinn enn lot. Tou sa bann masla la, inn vinn enn sours de divizion dan ummat, kot dan kitab ek dan sunna, dan lepok sahaba, nou pa finn tann sa bann lager la. Kan Allah finn donn lord pou fer sijda, boukou plas dan Koran, Iblis finn refiz fer sijda. Kisannla kapav reponn mwa, tou bann frer ki pe ekoute, kifer Iblis inn refiz fer sijda? Bann malaika inn fer, tou bann malaika inn fer sijda. Iblis pa'nn fer. Kifer li'nn reisi pa fer sijda plito? Mo pa bizin demande kifer li pa'nn fer sijda. Rezon li pa'nn fer sijda pou vinn apre la. Ki kiksoz inn donn li, kouma inn arive ki li'nn reisi pa fer sijda? Kouma? Kifer sa? Kifer sa? Bay Nasir, kifer? Kifer Zuhair? Kifer? Non, mo pa dimande kifer li pa'nn fer sijda. Mo redir, mo res ar mo kestion la. Mo pa pe dir kifer li pa'nn fer sijda. Sa, repons la, li bon, so ego. Mo pe dir, ki kiksoz, kouma li'nn reisi pa fer sijda? Ki'nn fer li reisi pa fer sijda? Mo pa pe dir kifer li pa'nn fer sijda. Se bon? Non, non, non. Pa arogans. Non. Mo pa pe dir kifer li pa'nn fer sijda la. Mo redir, mo pa pe dimann zot kifer li pa'nn fer sijda. So repons pou zot apre. Exakteman, Nawaz. Parski li ena free will, parski li form parti bann kreatir ki dan group A. Group A, se enn group de kreatir ki deside eski li pou obeir Allah oubien li pa pou obeir Allah. Par kont, group B, se tou bann mouslimin, tou bann ki soumet devan Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu. Zot trouv sa diferans la, mo bien anvi ki bann frer, bann ser konpran sa. Se pou sa ki boukou dimoun, mwa, mo'nn zwenn enn dimoun mousalman, exakteman. Li tom dan kategori ki bann ki gagn free will, zot gagn leswa, zot gagn ledrwa, zot gagn lakapasite de swazir eski nou pou obeir Allah, faman sha, ouswa nou pou dezobeir. Inna ja'alnahum sami'an basira. Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Inna hadaynahu as-sabila imma shakiran wa imma kafura. Nou finn montre li lesemin, swa li remersian anver Allah, savedir remersian, mo pa konn si pa li bon an kreol, swa li enn dimoun ki remersie Allah par viv dan lobeisans Allah, par seki Allah finn donn li, inn montre li lesemin, oubien li rezet sa. Li pa remersian. E samem Shaytan, li dir, "Wala tajidu aktharahum shakirin." Dan soura, "Wala tajidu aktharahum shakirin." Si mo pa tronpe, dan soura 17. Soura Araf mem. Soura Araf, "Thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim, wa la tajidu aktharahum shakirin." Sa pou vinn enn tigit pli devan, mo pou explik zot enn tigit pli devan la. La, pou lemoman, mo poz enn kestion kifer, ki kiksoz, kouma Shaytan inn reisi pa fer sijda, parski li'nn deside pou pa fer sijda. Aster, kifer li pa'nn fer sijda? Dan soura Araf mem, li dir, qala, Allah inn poz li kestion, inn fer nou kone. Bann frer, mo pe anvi ki enn zafer zot met kler dan zot latet, bann frer, bann ser. Tou informasion ki desiziv dan lavi enn insan pou li realiz rezon so lexistans, so informasion dan Koran, dan Sunna. Kler? Tou kiksoz ki nou bizin pou nou realiz nou lobzektif ki Allah finn kre nou dan sa dounia la, so informasion trouv dan Koran ek dan Sunna. Si pa'nn dir kouma Shaytan inn rant dan Jannat, kouma Shaytan inn reisi rant dan Jannat, inn vinn enn serpan, inn vinn enn lesiel, inn vinn enn lezar, inn vinn, tousala, kan pena hadith otantik inn dir nou sa, parski li pa inportan pou sa dan nou realizasion nou lobzektif. Alor, pa fer sa vinn enn pwin de ger. Hein? Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kan Allah inn dir bann malaika, mo pou avoy lor later enn khalifa, enn reprezantan. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika. Eski to pou avoy lor later enn selwi ki pou fer dezord? Alor, aster dan tafsir, dir koumsa, be non, to kone, Iblis, li ti lor later, bann ti pe lager, sepa ki ena vinn lev li, pran li, kouma dan fim Ramayan, pe lev li, amenn li lao, resarz zot, aster. Tou sa bann zafer la, kan pena Koran avek hadith pou inform nou bann informasion ki pa ti ena personn pou fer tadwin, ki bizin zis wahi pou nou kone, kan Allah pa'nn fer nou konn sa atraver bann sours otantik, savedir li pa inportan dan nou lavi. Pa fer li vinn enn pwin de ger. Right? Inn refiz fer sijda. Kouma li'nn reisi refiz fer sijda? Parski li ena drwa de swazir eski li pou fer ouswa li pa pou fer. Par kont, malaika, la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Bann malaika, alayha malaikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Bann malaika, zot form parti dan group B, e zot, zot soumet devan Allah, tou lord ki zot gagne, zot met an pratik, zot bann mouslimin, e zot pe fer tasbih, zot pe fer sijda, zot fer roukou, zot fer selebre louanz pou Allah subhanahu wa ta'ala, zot obeir Allah subhanahu wa ta'ala, zot soumet devan Allah subhanahu wa ta'ala, zot bann mouslimin. Soura 3, verse 82, 83. Fini explike sa. Ekoute aster. Aster, kifer to pa'nn fer sijda, Iblis? Qala ma mana'aka alla tasjuda idh amartuk? Mo al mazinn enn lot zafer la. Yer mo trouv enn frer. Enn frer. Right? Sa frer la, li pe diskit lor Asma wa Sifat, lor masla Asma wa Sifat. Alor, li pe lir an franse ayat Koran, kan Allah pe dir dan soura 28, Qasas, "يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي." Ekout sa bien, hein? Dimoun la pe anvi diskit enn masla Asma wa Sifat ar mwa. Linn fini dir mwa, to bizin relir kalima tou. Lor masla Allah, son ami, pa son ami, son ami. Mwa, nou, mo'nn fini dir zot o komansman, nou, nou dir lor Allah seki Allah inn dir lor limem e Rasoul sallam inn dir lor Allah. E nou denie seki Allah inn denie lor limem e Rasoul sallam inn denie lor Allah. Sa nou qaida lor Asma Sifat. Li met ena enn Koran dan soura 28, li dir, "قال يا إبليس ما منعك ألا تسجد لما خلقت بيدي." Li dir, o, Allah pe koz avek Iblis, "O Iblis, ki kiksoz inn anpes twa fer sijda pou selwi ki mo'nn kree avek mo de lame?" An franse, pa existe sa. De lame pa existe. Alor, an franse, ena swa singilie avek pliriel, pena dual. Dan langaz franse avek an angle, ena dual? Wi, ena you. You pou de avek you pou plural. Plural. Alor, dan langaz arab, ena muthanna, dual. Sa isi, Allah pe dir, "ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي أستكبرت أم كنت من العالين." O Iblis, ki kiksoz ki'nn anpes twa, wa alaykoum salam. Ki kiksoz ki'nn anpes twa pou to fer sijda pou selwi ki mo'nn kree avek mo de lame? An franse, dan so Koran franse, inn ekrir que j'ai créé avec mes mains. Li bizin pliriel. Alor, si pe rod montre ki, be kifer isi, to pe dir koumsa, Allah ena boukou lame, savedir. Li pa pe mem, li pa kone ki li pe koze. Enn dimoun pe diskit masla Asma wa Sifat. Mo dir li koumsa, mwa, Asma wa Sifat, seki inn dir an arab ki nou koze. Pa vinn koz tradiksion, mwa, sipa istiwa, dan Koran inn tradir istiwa par sipa etabli, savedir, eski to pe dir Allah inn etabli? Mo dir non, mwa, mo pe dir, mo pa tradir lemo istiwa. Mo gard lemo istiwa kouma inn dir dan Koran. ثم استوى على العرش, Allah linn istiwa ala al-arsh, mo koz arab an kreol. Me selman pou dir mwa tradir lemo istiwa, mo pa kapav tradir lemo istiwa, mo pa pou pran sa responsabilite pou tradir lemo istiwa. Atansion, mo al donn Allah enn sifat ki pa pou kapav, pa'nn done. Kouma mo pou fer sa? Alor, li pe rod koz Asma wa Sifat, خلقت بيدي, li amenn enn tradiksion franse, omwin inn ekrir mes mains, mes mains, an pliriel, an pliriel. Bon, la pa mo masla. Mwa, mo masla isi la, kan Allah pe dir avek Iblis, "ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك", ki kiksoz ki'nn anpes twa fer sijda kan mwa mo'nn donn twa lord? Nou aprann enn usul, enn qaida dan sa listwar la. Allah pe donn lord, Sheytan pe dezobeir lord Allah par servi so lintelizans, so rezonnman. Li servi enn rezonnman, li donn li so lintelizans, enn alibi pou li dezobeir lord Allah subhanahu wa ta'ala. Nou bizin fer atansion, kan nou gagn lord Allah, ki bann frer, bann ser, ki lor hijab, lor jilbab, lor mahram, bann kestion prinsipal, lor leritaz, leritaz madam, leritaz misie, frer, ser, tansion ki nou, nou rezonnman, nou pe servi nou rezonnman pou nou dezobeir lord Allah subhanahu wa ta'ala, se sifat Sheytan. Aster letan la poz kestion, kifer? Mwa, mo'nn donn twa lord. Lord la sorti kot to Rab sa. Li reponn, "أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين." Mo pli meyer ki li. To trouv la? Li fer li siperiorite. Siperiorite. E istikbar, li finn fer gran nwar. Lemo istikbar dan sunna, Rasoul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, li finn dir, "بطر الحق وغمط الناس." Savedir, rezet laverite kan to trouv li e denigre lejan. Isi, li pe rod diminie, li, li pe deside, li, li fer otoproklamasion de sa siperiorite. Ekout sa fraz la bien an franse. Mo pa tro konn koz, mo bliye franse, mwa. Kone mo ti a Ste Anne Rose. Bann la koz franse dan lekol laba. Ouf, mo osi mo ti bizin koz franse. Alor, dan klas tou koz franse. Mo espere enn zelev ti dan mo klas, ti dezord dan lekol, mwa. Kone, ha? Allah musta'an. Alor, ana khayrun minh, mo meyer ki li. Kouma linn desid sa siperiorite la, li? Li par li, li dir, khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. To'nn kre mwa avek dife e to'nn kre li avek later. Me kot linn gagn sa informasion ki later, dife pli meyer? Kouma desid siperiorite? Inna akramakum indallahi atqakum. Meyer parmi zot kot Allah, seki pli onore parmi zot kot Allah, se atqakum, selwi ki ena pli boukou taqwa. Aster Allah subhanahu wa ta'ala dir, fala tuzakku anfusakum, huwa a'lamu biman ittaqa. Napa oto-pirifie zot, parski zis Allah ki kone kisannla ki muttaqi. Awliya Allah, la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Ala inna awliya Allahi, an verite, bann kamarad Allah, bann alie Allah, bann wali Allah, la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Ki zot sifat sa bann awliya Allah? Alladhina amanu wa kanu yattaqun. Se bann ki amenn iman e ki ti ena taqwa. Allah inn fini dir, fala tuzakku anfusakum, huwa a'lamu biman ittaqa. Napa oto-pirifie swamem, parski zis Allah, zis Allah ki kone kisannla ki ena taqwa. Enn frer, li fer, li aprann dan Larabi, li enn gradie. Li mem imam Leta Islamik dan Moris, lezot landrwa. Li pa ankor konpran ki a'lamu, li dir non, Allah pa'nn dir ki li pli kone li. Li dir li pli kone. Huwa a'lamu biman ittaqa, savedir ena bann lezot si kone, selman Allah pli kone, li pe rod dir sa li. Koumsa ki li konpran Arab li. Li konpran Arab ki kan nou dir huwa a'lamu biman ihtada, alor kan nou pe dir, zis Allah ki kone kisannla ki bien gide, li dir non, pa'nn dir zis Allah ki kone. Li dir, li, li pli kone, savedir bann lezot si kone. E kan nou al lir tafsir Baydawi, kan nou lir bann tafsir, kan nou dir, se zis Allah ki kone kisannla ki bien gide, ena so rezon ki fer Allah inn gard sa kot li, pou napa ena fasad lor later Allah, pou nou pa pran estanp, nou estanpe de tou bann dimoun. Alor Allah subhanahu wa ta'ala, parey kouma pou bien gide, li dir, huwa a'lamu biman ittaqa, li, li pli kone kisannla ki bien gide. Koumsa mem parey kan Allah subhanahu wa ta'ala inn dir, fala tuzakku anfusakum, ne vous auto-purifiez pas, parski huwa a'lamu biman ittaqa, Allah ki pli kone kisannla ki ena taqwa. Fala tuzakku anfusakum. Awliya Allah, seki ena taqwa. Zis Allah ki kone kisannla ki ena, pli kone kisannla ki ena taqwa. Alo, ki arive la la? Loto-pirifikasion, ou sa, li fer limem paret pli. Allah pa'nn dir si pa delo pli meyer ki dife oubien dife pli meyer ki delo. Allah pa'nn dir. Allah pa'nn inform nou dan Koran ek dan Sunna. O moman ki Allah pa'nn inform nou dan Koran avek dan Sunna, Iblis, pena okenn plas ki Allah finn fer li kone ki twa to pli meyer parski inn kre twa ar dife, li par limem, li prezant limem kom siperyer, limem li vinn sef Leta, li vinn sef Leta par limem, limem vinn Amirul Mu'minin, limem vinn jamaa ki lor haq par limem, limem jamaat lor haq. E li servi fatwa pou dir oblize tou bann mousalman bizin rant dan so jamaat, e li, li imam sa jamaat la. Par limem li fer tou. Limem li vinn, li fer bay'a avek li tou. Limem vinn khalifa par limem, li fer auto-nomination, dir ou, par limem, li vinn khalifa, li bizin fer obligatwar fer bay'a, e seki pa fer bay'a rant dan legarman tou. Seki pa rant dan so jamaat, rant dan legarman. Tousala rant dan sistem ki apel autonomination de la supériorité. Kouma sa? Me se sifat Shaitan, Iblis. Iblis dir, "Ana khayrum min", mwa mo pli meyer ki li. Kot li gagn sa meyer la? Kouma to kone to pli meyer? Lor ki baze to dir to pli meyer? Alor, sa se premie pwin. Dan listwar Adam alayhi salam, Allah inn kre Adam alayhi salam, inn kre tou so bann rouh. Answit, inn kre tou so bann desandans, inn fer zot fer le covenant. Deziem, kan Allah finn fini kre Adam alayhi salam, li finn donn lord pou fer sijda pou Adam alayhi salam a bann malaika, e Iblis ti parmi bann malaika. Kouma nou kone ki Iblis ti parmi bann malaika? Kan linn refize ki nou kone ki Iblis ti parmi malaika. Si li pa ti refize, Allah finn konsider Iblis par seki li ti reste parmi bann malaika, sa se enn prev ki kan nou viv parmi bann bon majalis, parmi bann bon dimoun, parmi bann bon frer, parmi bann bonn ser, parmi bann dimoun pie, zour qiyama sa pou servi nou dan axirat. Enn sadiq ki hamim, enn sadiq, enn kamarad, frer ou ser, ki fer ou viv dan lobeisans Allah. Li reprimann ou kont bann dezobeisans Allah. Li montre ou kouma rapros avek Allah. Li montre ou kouma viv pou rapros avek Allah, sa apel sa enn sadiqun hamim. Non, kamarad pou al manze bagatel. Kamarad pou al fer enn letour lor kodan, sa apel sa kamarad sa? Pi zour qiyama, ya laytani, waylata lam attakhidh fulanan khalila, zour qiyama, lerla mo pou ena dezespwar pou sa kamaradri ki mo'nn fer la. Si sa kamarad la pa fer ou rapros avek Allah, pa anpes ou elwagn avek Allah, se pa enn kamarad sa. Ou bizin pa frekant li. Pa koup relasion non, me ou bizin pa frekant li. Answit, inn donn lord pou fer sijda, li'nn fer istikbar, li'nn fer takabbur, e ki kiksoz inn fer li fer takabbur, limem Shaitan inn dir. Kifer li'nn fer takabbur? Bon, nou aprann ki kifer li'nn reisi pa fer, parski li'nn swazir pou pa fer. Ki kifer li'nn swazir pou pa fer sijda, parski li ena takabbur. Kot li ena gagn sa takabbur la, ki rezon takabbur la? Li'nn fer enn oto pirifikasion de limem, kot li'nn pran li pli siperyer ki Adam alayhis salam. Ana khayrum minh, mo pli meyer ki li. Kouma to'nn kone to pli meyer ki li? Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. So rezon, to'nn kre mwa avek dife, to'nn kre li avek later. Nimero 3. Nimero 4, aster. Bon, Allah subhanahu wa ta'ala, ki pou dir li aster? Fa inna alayka la'nati ila yawmiddin. Dan soura 26, soura Shu'ara. Ena lanat Allah lor twa ziska yawmiddin, fakhruj minha madh'uman madhura. Ena boukou plas dan soura 17, dan soura 6, dan soura 7, 17, dan soura 20, dan soura 26, dan soura A'raf, pe koz ant listwar de Adam alayhis salam ek Shaitan. Zot anvi fer enn proze, eski bann frer, mo pa kone si bann frer, bann ser, zot ase pros, pa zot fami, zot anvi fer enn proze, pran tou bann ayat Koran ki koz ant Adam alayhis salam e Shaitan, zot met li isi pe koz lor inn donn lord fer sijda. Tou bann ayat Koran kot inn koz sijda, zot met li anba sa. Answit, refiz fer sijda. Tou bann ayat Koran ki mete diferan soura pe koz lor refiz fer sijda, zot met tou ansam. A sak fwa zot pou trouve enn informasion anplis ki Allah inn done dan bann diferan soura. Se pa enn repetision ki fer nou plin, non. Se enn repetision ki ena so rezon. La repetision de lektir di Koran sur le mem size, li fer ki sa informasion la, li rant bien dan latet, pa bizin atann ou terminn 36 para pou regagn listwar de Adam alayhis salam. Tou lon Koran, apre bann serten interval, nou ena listwar de Adam alayhis salam avek listwar de Iblis, afin ki sa res roule dan nou lektir, dan nou latet, ki li rant bien, nou konpran bien nou lorizinn, nou, kouma inn arive nou vinn lor later. Pa pli inportan, sa? Pa sa pli inportan? Pa sa premie zistwar inn explike dan Koran? Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Premie listwar ki ena dan Koran. Adam alayhis salam refiz fer sijda. Fini refiz fer sijda, inn fer takabbur. Kifer inn fer takabbur? Parski mo pli meyer. Kan inn fini sa, Allah inn pran aksion lor li. Allah inn fer li rezone avan, inn fer li rezone. Rezone. Me selman, to trouve, fasajadal malaikatu ajma'un illa Iblis fastakbara wa kana minal kafirin. Ya Iblis, kifer to pe refiz fer sijda? Parski mwa mo pli meyer ki li. Alor Allah inn dir, fakhruj minha fa innaka rajim. Alor, to vinn enn rezete. Anplis, wa inna alayka la'nati ila yawmiddin. To ena Soura Sad. Aywa. Letan linn persiste, ekout bien la. Kan linn fini refiz fer sijda, Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn reazir lor li toutswit, non, inn rezone avek li avan. Inn poz li kestion kifer. Kifer to pa'nn fer sijda, Iblis? Li dir, "Oh Allah, fer tawba, mo retourne, mo refer sijda," ouswa, "Pardonn mwa." Non. Diskite. Kontign diskite. Ah bon, to fer enn kozri pou to defann lerwa so garson? E inn touy enn mousalman, inn fini touy li, inn fer li vinn an morso, an pies. Kan inn fini vinn an pies, inn met lasid, inn disoud so lekor. To fer program pou ankor mousalman dan Moris pe al ekout sa bann kalite dimoun la. Mousalman dan Moris pe krwar din sa. Ah, apre, anou al donn manze dan Mantal pou nou, koumadir, nou redor lor blazon. ki sa kalite kiksoz la inn pase dan sa pei ki apel Lil Moris la. E azordi, mousalman ki swadizan pe swiv din ankor aksepte ekout sa kalite dimoun la. Me se enn katastrof sa. Me katastrof! Pena okenn diferans ant sa dimoun ki pe tap sa, ki pe bwar lalkol, pe tap sega dan darga. Pena okenn diferans. Pena okenn diferans avek sa dimoun ki pe tap, pe bwar lalkol dan darga, laba, doun moun pe tap darga, pe tap soz, pe fer danse, pe fer sinema dan darga laba. Ziska Sounat Jamaat pe disosie zot avek sa bann kalite aksion la. Me nou, nou bizin disosie nou avek sa kalite aksion la. Kouma kapav enn dimoun li vinn defann enn kiksoz parey, kan zot, zot pe dir nou mem nou touye? Larzan fer sa? E twa, mousalman dan Moris, twa, to asize, to ekout sa kalite la, sa din, sa din la mem to pe aprann, din ki touy to frer, les lennmi Allah met lame, donn li 110 miliar, sa din la ki to pe aprann? E sa din la to pe anvi fer nou aprann? Me ki kalite sa bann Morisien la? Mo pa pe konpran ki sa din ki sa bann frer Morisien la pe asize, pe ekoute. Mo pa pe gagn konpran. Mwa, mo latet pe fatige depi isi. Kouma kapav sa? A linteryer, mo pa pe kapav pran avion vini, si mo ti kapav pran avion, mo pran avion, mo vinn Moris. Mo vinn get sa sitiasion. Ki kalite sitiasion sa? Ki kalite sitiasion ki mousalman inn tonbe? To pe asize pou ekout tabrir, defans enn tier ki finn touy enn mousalman? Pa finn fini touy li, pa finn fer ghadar avek li, inn fer ghadar, kan inn fini touy li osi. Anplis, inn koup li an morso, kan inn fini koup li an morso aster, sa semenn la inn kone aster, inn pran lasid, inn fonn so lekor. Pi sa bann dimoun la bizin al kasiet. Zot pa gagn drwa koz din, zot pa gagn drwa koz Lislam, zot pa gagn drwa koz tawhid. Zot napa gagn drwa. Apre, nou donn manze dan mantal. Ah, kan bann frer travay, travay sosial, nou apel sa hizbi. E mousalman li, dan Moris, bann multazimin pe swiv din, ankor pe ekout sa kalite kiksoz. Be se, zot ena rezon, parski Dajjal pou ena swiver li. Dajjal, kan li pou paret, li pou ena swiver. Alor, mo panse nou bizin pa tro, mo bizin pa tro ankoler, kouma dir Bhai Nasser, ki fer dimoun pe ankor swiv sa kalite kiksoz la. Latet inn fini gagn bate. Latet inn fini gagn bate sa. Shaitan, siperiorite lor Adam alayhis salam, inn pous li pou fer takabour, pou li refiz fer sijda. Allah subhanahu wa ta'ala, par so rahma, par so rahma ki ete, so rahim ki ete, li pa finn reazir lor Iblis avan ki li diskit avek li. Avan ki li fer munaqasha avek li, muhawara avek li. Azordi, dimoun tawhid, inn ne dan lakaz tawhid, pe dir, "Ya Rasulallah, aghithni" dan Al-Aqsa, pe dimann sekour avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki li dan, li kot Allah subhanahu wa ta'ala. Akoz sa kalite aksion ki nou, nou fer azordi. Azordi, boukou dimoun responsab, kan azordi dimoun pe fer shirk avek Allah, akoz nou, nou bann aksion ki nou fer. Wi, zot ena zot kont pou rande, selman nou, nou responsab divan Allah. Nou, si nou ti konn nou gagn, nou, kan nou dir tawhid la, nou gagn tanpon sa. Me tanpon sa, tanpon sa, tawhid la, tanpon pou rant dan Jannat sa, me nou si nou fer parey. Nou si nou fer otopirifikasion. Nou si nou panse kan nou tawhid, nou gagn Jannat. Sila ki dir sa. Nou bann ser osi pe pans sa. Kot sa jilbab hishma, sa jilbab ki lord Allah inn done, met enn jilbab pou kouver sa lekor la, so silwet lekor, so dekorasion, pena dekorasion lor la, pena dirouz. Kot sa jilbab la? Pe lontan, nou, kan nou ti Sunnat Jamaat, nou ti pe fer, Allah pardonn nou, kan nou ti dan shirk, kan nou ti dan dezobeisans Allah, nou ti pe gagn sagrin, nou bann ser, nou bann mama dan dezobeisans, get bann tawhid, zot jilbab, zot maryaz, get zot fason zot pe viv, get zot fason zot pe viv zot din, get kouma zot zanfan pe grandi. Azordi zour, nou, seki nou pe trouve, nou pena nanye dan maryaz, melanz, tou dimoun pe ale, asize, manze, bwar, lamizik pe zwe, bann la dir pa gagn drwa refiz invitasion, pa gagn drwa refiz invitasion ki ena dezobeisans Allah ladan, kot ena malediksion Allah pe tonbe. Sa din sa, sa tawhid sa. Sa kitab wa sunna sa, lor ki to kitab wa sunna fer wit rakat, to kitab wa sunna lor pa dir, lor pa fer dwa apre namaz faraz. Sa to kitab wa sunna sa. Pa fer yamoun nabi, sa ki to kitab wa sunna, fer yamoun nabi, kouma dir pli gran pese ki ena dan dunya. Selman twa to fer seki to anvi, twa, to swazir ki soz to pou swazir dan din la, pou to met an pratik, lezot to pa pran. Sa se kalite shaitan. Li refiz lord Allah. Allah, so rahma, so tawba ouver, li kontign koz avek li, ki'nn ariv twa? Li'nn dir kifer, so siperiorite. Allah subhanahu wa ta'ala reazir lor li kan finn trouve ki li kontign fer takabour e li pa pe aksepte pou retourn ver lord Allah, Allah inn rezet Iblis. Inn anvway malediksion lor li ziska Yawmul Qiyamah. Iblis, vi ki li kone Allah subhanahu wa ta'ala, li Rahim, Rahman, li finn fer dua avek Allah subhanahu wa ta'ala. Li finn fer enn reket avek Allah subhanahu wa ta'ala. Li finn fer enn supplication avek Allah subhanahu wa ta'ala. Ki supplication linn fer? Ki dua linn dimande? Wa alaykum salam, Bay Samir. Ki dua linn dimande? Ki dua linn demann Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu? Hein? Trouve la, si zot fer sa devwar ki mo fek dir zot la, la. Ena boukou devwar nou kapav fer letid avek Koran. Nou kapav fer boukou letid. Nou asize, nou pran Adam alayhis salam avek Shaitan, seki inn traverse, informasion ki Allah finn done, pran depi Sourah Baqarah ziska An-Nas, nou met li sou bann tit, anplis nou add bann information, nou pou gagn enn istwar konple avek tou bann informasion ki Allah finn done dan Koran konsernan listwar de Adam alayhis salam, Iblis e Allah ki inn fer avek zot. E la, mo kapav dir, mo pa pe fer hadith la isi la. Mo pe donn zot an mukhtasar, an bref. قال رب أنظرني إلى يوم يبعثون. Vi ki, o Allah, to'nn fini anvway malediksion, to'nn fini reazir lor mwa, mo ena enn reket. Ki ena? Mo pou terminn lor la azordi. Ki reket to ena, Iblis? قال رب, o mo Rab. Li rekonet Allah kom so Rab. Iblis. Kifer li finn gagn malediksion Allah? Enn dimoun reponn mwa. Shanawaz, reponn mwa. Oubien Bay Samir, kifer ki Allah inn anvway malediksion lor Iblis? Kisannla kapav dir mwa? Kifer? Kifer li gagn malediksion? Akoz linn dezobeir Allah ouswa akoz linn fer takabour? Linn persiste dan so dezobeisans. Akoz linn fer takabour, linn persiste dan so dezobeisans. Dakor? Kler la? Wi, linn demann enn dele ziska zour Qiyama. Me sa demann dele la, be sa dua sa. Linn dir Rabbi, li rekonet Allah kom so Rab. Savedir, eski Iblis linn fer shirk pou li gagn malediksion Allah? Wi, non. Eski Iblis linn fer bid'a pou li gagn malediksion Allah? Non. Iblis ni linn fer shirk, ni linn fer bid'a. Li pa'nn fer shirk, li pa'nn fer bid'a. Ki linn fer? Linn fer takabour. Aba wastakbar, li finn refize e li finn ena takabour, li finn fer takabour. Larogans, savedir ki Iblis li tawhid. Savedir Iblis li enn tawhid, li pa'nn fer shirk, li pa'nn fer bid'a, e li amenn iman lor, li konn Allah, Rabbi, li dir Rabbi, o mo Rab, anzirni ila yawmi yub'athun. Donn mwa enn dele ziska le zour ki to pou relev lezan. Yawmul Ba'th. Right la? Mo anvi zot not sa bann kiksoz ki mo pe dir zot la. Iblis pa'nn fer shirk. Iblis pa'nn fer bid'a. Iblis inn fer takabour. Persiste dan dezobeisans. Li pe rod reziste avek Allah pou so dezobeisans. Li pa pe rekonet so dezobeisans, me li pe revolte avek Allah pou so dezobeisans. Linn fer takabour. Sa takabour la, inn fer li gagn malediksion Allah subhanahu wa ta'ala. Ar-Rasul sallallahu alayhi wa sallam, "La yadkhulul jannah man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibr." Aw kama qala Nabi sallallahu alayhi wa sallam, li napa pou rant dan Jannah selwi ki ena enn lagrin moutard de kibr, larogans dan so leker. Kone ki bizin dir? Nou pa dir mo pena. Pa dir mo pena, pa dir sa, dir, "Allahumma inni a'udhu bika minal kibr." Dir, "Allah, protez mwa kont kibr. Netway mo leker avek sa kibr." Sa ki nou bizin dir. Pa dir, "Mwa, mo pena, mwa." Non, pa dir sa. Right la? Dakor? Linn fer dua avek Allah. Linn demann Allah dua. Ekout bien, linn demann Allah dua. Iblis, ki inn gagn malediksion Allah, pe demann Allah dua. Dan premie listwar ki ena dan Koran, se konsernan Iblis e Adam alayhis salam, e ladan Allah finn inform nou ki Iblis, apre ki li finn gagn malediksion, li finn demann dua avek Allah. Rezilta ki ete, Allah inn rezet so dua, inn aksepte so dua. Bann frer, bann ser, zot kone kifer Allah inn aksepte so dua? Afin ki zame bann Dajjal Pa vinn fer ou krwar ki telman ou lwin avek Allah, ousa telman ou plonze dan dezobeisans, ou bizin al kot kikonk ou kelkonk pou li dir enn dwa pou ou kan ou ena pou fer tawba. Non. Si Iblis, le modi, so dwa finn aksepte, enn mousalman ki dan dezobeisans, mem ki kantite dezobeisans, mem li finn tom dan shirk, kan li pou demann tawba, li pou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala pou aksepte so dwa. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. Kan zot dimann twa konsernan mwa, mo serviter dimann mwa konsernan mwa, mo pre. أجيب دعوة الداع إذا دعان. Mo reponn, mo responn dwa kan zot demann mwa. Subhanallah. قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون. Inn demann dwa avek Allah. Iblis inn demann dwa, le modi, le rejet, le celui ki finn gagn malediksion Allah ziska qiyama. Li finn demann Allah, رب أنظرني إلى يوم يبعثون. Li demann dwa avek Allah. Retourn, donn mwa enn dele ziska le zour ki to pou relev lezan. Allah subhanahu wa ta'ala dir, قال فإنك من المنظرين, alor to parmi bann ki dele finn et done. Right? Inshallah, semenn prosenn, nou pou kontign listwar de Adam alayhi salam, e zot pou trouv linportans konpran listwar de Adam alayhi salam e de Shaytan, e informasion ki Allah finn donn nou ant sa de la ki finn traverse, e Allah kouma finn inform nou, tousala, kouma li pou inportan dan nou leson ki pou kontign, inshallah. E mo pou fer enn zefor, inshallah, mo demann Allah dwa ki li pardonn mo bann mankman e ki li donn mwa lokazion ki mo resi prepar kestion pou faz 1. Pran faz 1, se phase 1, se pran depi pwin nimero 1 ziska nimero 8, inshallah. Mo pou fer enn demars pou upload bann kestion la dan lasemenn avek kestion avek multiple choice an angle. Mo met li an kreol set fwa si, an kreol, afin ki bann frer zot kapav reviz zot leson, bi idnillah azza wa jal, pou zot reviz sa leson la. E inportan, zot notes, ena li an angle, an franse, zot reviz li ziska kot nou arive, inshallah. Si ena kit kestion, zot kapav inbox mwa. E mo pou aret la azordi. Zot bizin reekout bann leson la, inshallah. Inshallah. Kler? Ziska ler? Ena kit kestion? Ok, mo ekout zot. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pa bliye zot devwar, reviz Soura Araf, so tradiksion. Pran Soura, zot kapav, parski Soura Araf ena boukou informasion konsernan Adam avek Iblis, ki Allah finn donn nou. E dan plizier soura ankor, kouma mo dir zot, dan Soura Isra, dan Soura